Ay sa tanan, maayong adlaw sa mga viewers ko, sa mga friends ko, sa mga nanood ni mga video. Salamat sa inyo guys ha. Kumusta naman mo? Padayon datang magkumbati sa tanan natong gimbuhaton adlaw-adlaw. Nagkalain-lain natong mga gipangbuhat kada adlaw. Pero importante mga igsuon na bisan og kapoy, budlay, kada adlaw sige tag paningkamot ba muratag nagdakop og hangin nga wala ta nakakita sa hangin asa. Pero importante sa tanan natong buhaton atong isalig sa Dios. Ang Dios mutabang jud nato. Mutabang jud siya nato. Basta mosalig lang gud ta niya bisan og unsa pa atong gi nahimo kada adlaw basta kana bang dili ra ka makapasakit sa imong isig ka tawo, di ka mang-apak sa imong isig ka tawo, dili ka mag-istorya og sakit sa matag usa, kana igsuon. Bisan og mag-unsa man ta dinhi sa unsi atong gipos sa ato nga kada adlaw nga ipang-post. Asa ta mag-post sa TikTok, sa YouTube, o sa Facebook. Basta importante ayaw lang pud nang maghubo. Ayaw lang po ng bastos. Ika na, dili na dyan na makaayo sa manunood. Labaw sa tanan. Dili na dyan siya makaayo sa mata ng Diyos. Magsayaw man ka diha, mag-exercise man ka diha, maghugot-hugot lines man ka diha. Unsa may imong gibuhat. Basta, kana, pangpatawa lang na sa imong mga kaigsuonan. Basta importante mga igsuon nga, dili gud nato kalimtan ang Dios. Lagi siyang una sa atong pagabuhaton. Pagising nato sa umaga, pasalamat ta niya nakamatata. Before ta mo ato sa work, mangayo ta niya giya nga iyatang proteksyonan. And then sa tanan natong buhaton lagi siyang una. Kaya mag-isuon sa may atong magsayaw man ta, magdrama, magjoke-joke. Basta number 1 ang Dios na sa atong kasing-kasing. Kaya di ba ningon iyang pulong sa Filipos 4 verse 4, paglipay kamo kanunay di sa Ginoo, di maglipay ta, magsayaw, magtsatsa lang kaniya. Ato rang isipon kanunay nga ang Dios na sa atong kinabuhi. Di ta mag-isip og hugaw nga una-una. So maoro to mga igsuon, palaging ang Dios saligan. God bless.